الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله. Reswiv li ankor. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله. وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. وارزق، qaf, fer li sone. وارزق. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. ربنا تقبل منا. إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. وأرنا مناسكنا وتب علينا. إنك أنت. أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. إنك أنت العزيز الحكيم. Ay, nou reget li ankor. وإذ قال, وإذ, dal, dal, dan bout lalang. Qa, qaf, dan lamigdal e li ron. وإذ قال إب, ib, b, ena soukoun, nou fer qalqala. Ib. وإذ قال إبراهيم رب اج, ib, ra, ra, pronons li ron. Rab, pronons li ron. رب اج, jim, fer qalqala. رب اج. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا, هذا, dal, dan bout lalang. هذا بلدا, هذا بلدا, هذا بلدا آمنا. بلدا, a, pena ghounna la. هذا بلدا آمنا. Idgham avek ghounna. آمنا وارزق. Re la, li bizin ron. War. وارزق. Qaf, fer li sone, ena qalqala. Sink let, kan ena soukoun, rapel bien, nou fer qalqala. Qaf, te, be, jim, dal. Qaf, te, be, jim, dal. وارزق، وارزق أهله. Kan nou arete, أهل. Si ena ase lesouf, nou kontigne. أهله من الثمرات. من الث, th, se dan bout lalang. من الثمرات. Si nou arete, من الثمرات. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. Ay, nou repran. وارزق أهله من الثمرات من آمن، من آمن, pena ghounna. من آمن منهم, منهم, ankor pena ghounna. منهم. Apre sa, منهم, la nou ena ghounna, parski apre mim jazam la, ena be. منهم، منهم بالله. Lemo Allah, nou lir li kler. من آمن منهم بالله واليوم الآخر وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Qala, qaf dan lamidal, e li ron. قال ومن كفر، ومن. Ena gunna la. Apre noun jazam, nou gagn kaf. Kafara, ra la, li bizin ron. قال ومن كفر فأمتعه، فأمتعه قليلا، قليلا. Qaf la, li bizin ron dan lamidal. Answit, qalilan, de zabar. Apre sa, nou gagn se, nou ena gunna. Thumma, mim tashdid, touletan nou fer gunna. قليلا ثم أضطره، أضطره. Hu, long vayel, dan enn mo apre nou pe gagn alif oubien hamza, nou ena enn ti mad. ثم أضطره إلى عذاب، إلى عذا، i, alif sa, sinp. Me par kont, aza, ain dan lagoz omilie e li kler. عذاب النار. Noun tashdid, nou fer gunna. عذاب النار. Kan nou arete, sa re la, li bizin ron. Malgre ki ena zer, nou pa konsider zer la parski nou pe arete, nou pe lir soukoun. Kan ena soukoun, nou bizin lir li ron. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار. وبئس المصير. وإذ يرفع، iz, zal dan bout lalang. Yar, re la, li bizin ron. وإذ يرفع إبراهي، ib, be la, fer soukoun, qalqala. Ib, ra, ra, pronons li ron. وإذ يرفع إبراهيم القواعد. Qa, wa, kler. Qa, li ron, wa, li kler. Qawa'ida, ain. قواعد من البيت وإسماعيل. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل. ربنا، ra, pronons li ron. ربنا تقبل منا. Noun tashdid, touletan nou fer gunna. Minna. ربنا تقبل منا. Innaka, noun tashdid, nou fer gunna. إنك أنت، an, gunna. Apre noun jazam, nou gagn te. إنك أنت السميع العليم. Redir li, innaka. ربنا، ra, pronons li ron. ربنا waj, waj, jim, soukoun, ena soukoun, ena qalqala. ربنا واجعلنا، واجعلنا, fer atansion, pa dir li waj'ala, li pa la, waj'alna. ربنا واجعلنا مسلمين، مسلمين لك. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن، ومن، gunna, apre noun jazm, nou gagn zal. E zal dan bout lalang. ومن ذريتنا. Get bien mo la la, tashdid la. Dhurriya. ذريتنا. Na, enn long vwayel, apre nou pe gagn alif. ومن ذريتنا أمة. Mim tashdid, nou fer gunna. أمة مسلمة لك. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك. أمة مسلمة لك. وأرنا، وأري. Tou le trwa mem longer. وأرنا، وأرنا مناسكنا، وأرنا مناسكنا وتب، وتب، be ena soukoun, nou fer qalqala, fer li sone. وتب. وأرنا مناسكنا وتب علينا. إنك، noun tashdid, nou fer gunna. أنت، noun jazm, nou gagn te apre. إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وب، وب، be ena soukoun, nou fer qalqala ankor. ربنا وابعث، se dan bout lalang. ربنا وابعث فيهم رسولا، رسولا. Apre de zabar, nou gagn mim, idgham avek gunna. رسولا. منهم، منهم, isi pena gunna. رسولا منهم يتلو عليهم آياتك، آياتك، ويعلمهم الكتاب. Inn ekrir kitab, kan nou arete, nou pou lir li kitab. E lerla nou fer qalqala lor be. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب. Nou repran. ويعلمهم الكتاب والحكمة، والحكمة، hi, dan lagorz omilie. حكمة. والحكمة ويزكيهم، ويزك، ze sa. Li diferan avek zal. Zal dan bout lalang. Sannla la, li ze. ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم. إنك، noun tashdid, nou fer gunna. إنك أنت، alor, apre noun jazm, nou gagn te. إنك أنت العزيز الحكيم. Right. Nou pran li otan la. E lerla, si zot kapav aprann enn, de ayat par zot, zot aprann de ayat la. 130, 131, zot aprann par zot. Alor, ena enn mesaz inportan. Alor, linterval ki boukou bann frer e bann ser inn al akonpli Hajj, parmi dan group la, mo trouv, koumadir, ena enn manke, savedir inn ale. Nou fer dwa pou zot, Allah fer koboul zot Hajj, e Allah fasilit sa larout la pou zot. E anmemtan, nou ena ankor bann lezot frer ki, bann ser pou ale ankor. Allah akord zot enn Hajj mabrour. E Allah nou donn nou tou osi sa lokazion ki nou kapav prezant nou laba pou Hajj. Nou ale pou Oumra, pena dout, se enn gran lokazion, me pou Hajj la osi, e vreman ena boukou pou aprann ladan. Oumra e Hajj. Li pa zis ki, koumadir, nou ale, nou fer ibadat, tel plas, tel plas, tel plas, nou fer nou, sipa, 20 zour, 25 zour, 30 zour, nou vini. Me ena boukou leson a retenir. Se samem ki, petet, Allah inn oule li koumsa. Zis sa ki'nn reste, koumadir, pa'nn akonpli. Ena boukou bann plas ki nou, Morisien, nou abitie, me ena enn listwar deryer sa. E vreman interesan, anrisisan, sa listwar ki ena deryer la. Par exanp, kan nou pe koz Kaaba Sharif, ena enn listwar deryer sa. Sa bann ayat la pe koz enn parti sa listwar la. Nou gagn lezot plas, Allah inn koz Maqam Ibrahim. Ena enn listwar deryer sa. Right? Kan nou pe koz Safa e Marwa, ena enn listwar deryer sa. Kan nou pe koz Mina, ena enn listwar deryer sa. Kan nou pe koz Arafat, ena enn listwar deryer sa. Muzdalifa, ena enn listwar deryer sa. Kan nou pe koz Hatim, sa de mir ron la, ena enn listwar deryer sa. Bien, bien ris. Answit, normalman, nou Morisien, nou al laba, nou fini fer Oumra, nou ena enn semenn devan nou, oubien apre Hajj, nou ena enn semenn devan nou, nou profite, nou fer Oumra. Oumra nafl. Alor, ki nou fer, nou al Masjid Aisha, nou atas ihram laba. Me sa masjid la osi, ena enn gran listwar, bien, bien ris. E sa bann plas la, li atase avek boukou bann personalite. Se, koumadir, se sa ki touletan mo ti panse li pou bizin koumsa, me malerezman li pa'nn vinn koumsa. Si, koumadir, enn organizater, li pe ale avek, sipa 50 dimoun, sipa 100 dimoun, mwa, mo dir, pou sak dimoun, 50 dimoun, ti bizin ena omwin enn alim. Enn alim ki konn din la bien, pa bann brakonie par isi, par la, ki pou ale, koumadir, pou al fer fet, pe gagn lotel, manze, bwar, pe gagn promnad, pe gagn pocket money, alor nou bat sa, nou vini. Non, pa sa. Bann dimoun ki serye, ki konn listwar la. Li pa pou al rakont zistwar, hein, to kone, be, ti ena bann djinn laba, nou bizin al laba, to pou trouv bis pe desann par limem laba, pe al rakont sa bann zistwar la laba. Konpran? Pa sa. Seki ena dan Koran e Hadis. Ti bizin, lor sak 50 dimoun, met enn alim. Savedir li, li pou gid bann la lor tou zot bann masla. Kapav arive tel zafer inn arive, enn dimoun inn malad, li pa'nn kapav fer tel zafer, enn dimoun li pe fer tawaf, so wouzou inn kase, ki li pou fer, enn dimoun pe fer sa'i, so wouzou inn kase, ki li pou fer, enn madam linn ale, li pa'nn kone, me linn al gagn so hays, ki li pou fer. Ena boukou bann masla ki atase avek sa. Letan ou al laba, lerla si sa sitiasion la vini, ti bizin enn alim konpetan. Pa sa alim ki pe dir, ah, ou leker ki pe dir. Non, Ena bann alim koumsa. Li pa konn masla la, lor ki li fer. Ou leker ki pe dir. Bon, ale fer li. Li fini pli kourt ar ou. Non, pa sa kalite. Alor, Allah pe dir, وإذ قال. Lot zour la, mo ti dir zot, kan ena وإذ partou dan Koran, li ena enn lide rapel. Pe fer rapel la. Rapel. Ki zafer? قال إبراهيم, kan Ibrahim alayhi salam inn dir. Ki linn dir? رب اجعل هذا بلدا آمنا. O Allah, fer sa landrwa la vinn enn landrwa ki ena sekirite, آمنا. Fer sa landrwa la vinn enn landrwa ki ena sekirite. Enn. Deziem, li dir, وارزق أهله من الثمرات. E donn so bann abitan manze depi dan bann fri. Depi dan bann fri. Me avek kondision li inpoze, li dir, من آمن منهم بالله واليوم الآخر. Donn manze la so bann abitan, bann ki'nn amenn iman lor Allah e lor axirat. Savedir Ibrahim alayhi salam inn fer dwa pou ki mousalman gagn so nouritir de tou kalite fri laba, e finalman sa dwa la inn realize. Wal Haram Sharif, pena enn kalite fri ki ou pa gagne. Wi, pena enn kalite fri ki ou pa gagne. Petet Larabi mem, li pa prodwir otan, me fri la ou gagne laba. E fri, fri mem, hein, enn banann, enn dimoun pa sir kapav manze. Enn banann. Wi. E so gou mem spesial, se barkat dwa Ibrahim alayhi salam. Alor Allah dir li, قال, Allah dir li, O mo Khalil, o mo Rasoul, twa to pe dir mwa pou selwi ki ena amenn iman, me mwa mo'nn pran langazman pou donn manze la mem selwi ki pa'nn amenn iman. Savedir dimoun la, li pa krwar dan lexistans Allah, Allah dir nouritir la, mo pou donn li selman. Par barkat sa plas la. Savedir ki li mousalman, ki li pa mousalman, si li laba, li pou gagn so manze bwar la. Me selman, selwi ki pa'nn amenn iman, Allah dir, ومن كفر فأمتعه قليلا. Mo pou les li zwir inpe. Savedir li osi li pou gagn nouritir la, li pou gagn fri la li osi. Me selman, ثم أضطره إلى عذاب النار. Me apre sa, setadir apre lamor, lerla mo pou pous li ver pinision Jahannam. Dan dunya la, mo les li zwir fri la, li manze. Ay. وبئس المصير, e sa Jahannam la, vreman enn move plas. Alor, Ibrahim alayhi salam, li'nn fer dwa pou Haram Sharif. Right? Deziem ayat la, Allah fer nou rapel, وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. Kan Ibrahim alayhi salam ti pe konstrir sa batiman la, Kaaba Sharif. Li, Ibrahim alayhi salam, وإسماعيل, e ansam avek li ti ena Ismail alayhi salam. Alor, Ismail alayhi salam ti ase gran, zenn garson, li pe donn koudme so papa pou konstrir Kaaba Sharif, li amenn ros, li done, e Ibrahim alayhi salam pe mont batiman la. E firamezir ki travay la pe monte, sa kou la li bizin dibout lor enn, kouma aster la nou ena esafodaz. Alor, li, li dibout lor enn ros. Sertin bann oulama dir, firamezir ki travay monte, ros la monte par li. Sertin bann oulama dir. E samem ros, ki, sitan Allah inn apresie sa travay la, pe konstrir so lakaz lor dunya pou ki bann dimoun fer ibadat Allah laba. Alor, Allah donn lord sa ros la, pran sa stanp lipie de Ibrahim alayhi salam. Samem ki nou apel li Maqam Ibrahim. Ay. Alor, Allah pe dir, rapel kan Ibrahim alayhi salam e so garson Ismail alayhi salam ti pe konstrir lakaz la. E kan zot pe konstrir, savedir zot pe exekit lord ki Allah inn done. Kan zot exekit lord ki Allah inn done, zot fer dwa. Zot pa'nn met lor Facebook, "Ah, get sa mo pe donn tel zafer, ah, get sa mo pe fer enn manze pou bann pov la." Non, non, pa'nn met dan Facebook nanye. Non. Li zis inn fer dwa, ربنا تقبل منا. O Allah, fer koboul sa travay ki nou pe fer la. إنك أنت السميع العليم. Tomem ki tann tou bann dua e tomem ki konn tou bann lintansion. Avek ki niyet dimoun pe fer ki zafer, Allah li kone. Nou, nou panse, koumadir, nou pe anbet Allah la, non. Tou nou bann zafer inn vinn, koumadir, enn show. Tou. Pena enn ki'nn esape. Pena enn. Pena enn ki'nn esape. A tel pwin nou'nn vinn besharam, seki kiksoz ki bizin res dan parda. Par exanp, enn misie so relasion avek so madam. Sa osi met lor Facebook. Wi, sa osi met lor Facebook. Me si bann gran la pe fer sa, be tipti la ki li pou fer? Li fer pli pir. Li met tou lor Facebook, li filme tou, li mete. Komie ka inn gagne koumsa? Right? Garson la inn ena kouyonad avek enn tifi, li'nn filme, apre sa, la, li'nn avoy sa lot bann dimoun. Komie ka ena koumsa? Plin tink sa. Plin tink. E ladan pena, koumadir, diferan la, hein. Mousalman, pa mousalman, tou anplin ladan. Tou anplin ladan. Kan enn kiksoz ki ti bizin kasiet, nou, nou'nn devwal tou. Nou, nou'nn devwal tou. Alor, Allah dir, Ibrahim alayhis salam inn fer dua, ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. Right? Apre, li fer enn lot dua. Li dir, ربنا, o nou Rab, واجعلنا مسلمين لك. O Allah, o nou Rab, fer nou de, setadir Ibrahim alayhis salam, li pe fer dua pou li ek pou so garson. واجعلنا, fer nou de vinn مسلمين لك, de dimoun ki'nn soumet a twa. De dimoun ki'nn soumet a twa, li anvi dir, fer nou vinn bann dimoun ki, enn fwa ki to dir, nou exekit lord. Nou pena okenn obzeksion, nou pa mem dimande ki rezon ki fer to pe dir sa. To donn lord, mo fer li. Sa apel Muslim. Li'nn soumet. Li'nn soumet a Allah. مسلمين لك. E pa zis sa. Li dir, ومن ذريتنا. O Allah, dan nou desandan, fer enn أمة مسلمة لك. Fer enn pep ki pou soumet a twa. Ibrahim alayhis salam pe fer dua dan mo desandan, dan nou desandan, fer enn group dimoun ki pou res mousalman touletan. Alor la ou realize Ibrahim alayhis salam, so desandan, ena de group, ena enn ki'nn amenn iman e ena enn ki pa'nn amenn iman. Ok. Ou imazine mintnan pli devan, me Ibrahim alayhis salam dan so desandan, finn ena Ismail alayhis salam, li ale mem koumsa ziska ki'nn ariv lepok Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Right? Alor, nou kontigne. Allah dir, وأرنا مناسكنا. O Allah, montre nou. To'nn dir konstrir, nou'nn fini konstrir Kaaba Sharif la. Ki ibadat, kouma nou bizin fer li, ki ler nou bizin fer li? O Allah, montre nou nou rit de ibadat tomem. Ki nou bizin fer, kouma nou bizin fer li. وأرنا مناسكنا. E وتب علينا. وتب علينا, bann anbiya kiram pena gouna, pena pese. Me kan li pe dir وتب علينا, li anvi dir konsolid nou lor semin drwat la. Pena pese pou li. Li pa enn kestion pardonn nou. Li pa zis kestion pardone, piski pena gouna pou bann anbiya kiram. Alor, وتب علينا isi ve dir konsolid nou, fer nou res ferm touletan lor la. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Se tomem ki fer koboul tawba bann dimoun e tomem ki ena raham. Right? Alor, sa se nou trwaziem ayat. Katriem ayat, lerla Ibrahim alayhis salam pe ale mem, li'nn konstrir Kaaba Sharif, kouma dir, pe ale mem dua la, li'nn demann sa, li'nn demann sa, li'nn demann sa. Alor, dernie ler, Ibrahim alayhis salam, li dir, ربنا, o nou Rab, وابعث فيهم رسولا منهم. O Allah, anvway dan bann la. Me ki sa bann la ki li ve dir la? Lozik. So desandan pou ena de. Ibrahim alayhis salam pe dir, anvway parmi bannla. Me pou kisannla li pe dir? Konpran? Parmi bannla, rasulan minhum. Anvway ver bannla enn rasoul depi dan bannla. Otomatikman, kan Allah pou anvway Nabi dan desandan de Ibrahim alayhis salam, li pou anvway enn rasoul depi dan meyer desandan la. E meyer la, se selwi ki ena amenn iman. Alor sa indik nou ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so mama, so papa, dada, dadi, ale mem koumsa, zot ti bann mousalman. Zot ti mousalman. Me zordi, avek san okenn laont, zot met enn post ki vwala, entel, entel, entel dan jahannam. Parmi ki inn mete ladan, Nabi Karim so mama, papa. Zot met enn post. Konpran? Alor, Ibrahim alayhis salam, so dua linn fer, li dir, "Rabbana wab'ath fihim rasulan minhum." O Allah, anvway enn rasoul depi dan bannla, ver bannla. Mintnan, li presize anmemtan ki li pou vinn fer. Sa rasoul la, li pou vinn asize lor enn sez, dosie la ot koumsa, bannla blenn li avek har. Konpran la? Taj. Har. Zis Hazrat so figir avek so bone sa oter la ki pe paret. Leres tou inn kouver avek har. Sa Sunnah Jamaat sa. Sa ki nou fer la. Eski Ibrahim alayhis salam ti fer dua, ya Allah, anvway enn rasoul, li, kouma dir, kouma li vini la, li pou viv lor tianda la, li. Li pou viv lor tianda. Inn dir sa la. Tou nou bann dimoun Ahlus Sunnah wal Jamaa pe viv lor sa tianda. Servi sa din la, dan form dua taviz, dan form naat, dan form tarawi, dan form kozri, dan form, anfin, tou. Zis pou gagn kas, pou anrisir. E sa se enn bann rezon ki malgre tou sa halchal ki ena la, lefe la pena ditou. Pli ale, Ahlus Sunnah wal Jamaa pe nwaye, pe ale mem. Nou bann zenn pe elwagne, pe ale mem. Nou bann, kouma nou dir, nou bann intelektiel pe kit nou, pe ale mem. Kifer? Parski nou fini trouve. Konpran bien. Dan Lenn, dan Pakistan, ena bann dimoun, zot pa mem kone ki dat zot ne. Wi. Apepre, zot dir ou, mo krwar tel lane, apepre. Zot pa mem kone ki dat zot ne. Zot pa mem ena enn lak de nesans. Right? Asiz lor ban lekol la tro lwin sa. Zame inn asiz dan ban lekol, si pa dan madrasa. So lavi, kouma dir, inn fini dan enn san, li travay, li res laba mem. E, kouma dir, petet, sa osi pa kone. Petet dan 2 mwa, 3 mwa, li kapav inn begne enn kou. Li travay tout lazourne, inn ariv ler pou dormi, li dormi koumsa, landime li retravay. Right? Ena, dan Lenn, Pakistan, ena boukou dimoun koumsa. Me sa bann dimoun la, kan zot tann dir ena enn mehfil par la pou gagn manze, be zot vini, parski zot pou gagn tigit manze. Me kan sa bann dimoun la inn vini, se pa bann dimoun ki'nn edike la. Aster ou pou al dir li, to kone Allah pe dir sa, to kone hadis pe dir sa. Li pa pou konpran nanye la, li. Alor, ki zot fer? Sertin bann hazrat la, fer zot fer bayat piri mouridi, hein? Deziem zafer, nek anbet li avek bann zafer karamat. Rakont li bann zistwar, kouma dir, seri dormi diboute. Konpran la? Parski li kone sa lodians la, se pa enn lodians ki'nn edike, li pa pou konpran nanye la, li. Alor, entertain bann la. Sa sistem laba la ki zot fer, zot pran li, zot inplant li Moris. Me Moris, li pa koumsa. Moris, si ou pe koze dan enn lodians 1000 dimoun, bizin ena 950 dimoun ki'nn asiz lor ban lekol. Minimem, li ena enn CPE. Kraze, me selman inn al lor ban lekol. Be, ar li to pe koz sa langaz la, la. Zordi sa dimoun la, li ena internet, kouma to dir li enn zafer, li fini tcheke anplas la, li. Konpran? Li ena ChatGPT, Li nek pran foto la, koumsa li fini poz kestion, ki ete sa? Li pou fini dir ou sa Koran, sa Labib, sa tel zafer, sa tel zafer. Anplas, li fini dir ou. Avek sa pep la, ou pe vinn rakont واقعہ یاد آ رہا ہے. Se samem bann koupab sa, donk fini Ahl Sunnah wal Jamaah dan pei la. Si zot ti zis reflesir lor la, Ibrahim alayhis salam fer dwa, Ya Allah, depi dan mo desandan la, anvway parmi bann la enn rasoul depi dan zot mem, ki pou vinn fer? Li pa pou fer chanda, li pa pou ramas sipa ki zafer la, li. Non. يتلو عليهم آياتك. Enn rasoul ki pou vinn resit to bann ayat devan bann la. Konpran? Nabi Karim inn vini avek sa mision la pou transmet sa ayat Koran ki li'nn gagne la, li met li kler devan bann dimoun. E kan li dir يتلو عليهم آياتك, seki vedir Nabi Karim inn montre, pa zis kouma dir, ah, get sa ayat la, kouma, korek, mo ale, non. Li'nn montre bann la kouma pou lir li osi. Nabi Karim inn ansegn lektir Koran osi. Wi. Alor, li transmet Koran la an term lektir, me anmemtan, ويعلمهم الكتاب. Li pou ansegn bann la liv. Savedir, li pou ansegn bann la Koran, sa ayat la vedir sa, sa vedir sa, sa vedir sa. Aster, kan li'nn fini explike, sa vedir sa, sa vedir sa, sa vedir sa, والحكمة, li pou montre bann la kouma pou met li an pratik. Par exanp, ayat la inn fini dir nou fer wouzou avan fer namaz. Fini explik nou la, nou bizin fer wouzou avan fer namaz. Me kouma pou fer wouzou la? Sa se hikma. Nabi Karim inn fer wouzou la, inn montre kouma bizin fer wouzou. Nabi Karim inn fer namaz la, inn montre kouma bizin fer namaz la. Inn fer roukou, inn fer sajda. Ki bizin lir dan namaz la, Nabi Karim inn ansegn sa. Savedir Nabi Karim inn transmet Koran la, so lektir, so lekritir, anmemtan so signifikasion, ki vedir sa ayat la, e kouma pou met li an pratik, والحكمة. Konpran la? Me li pa aret la. Pa'nn aret la. Ki li'nn koze la, li'nn koz ilm. ويعلمهم الكتاب, li'nn koz ilm. Li vini pou ansegne. Right? Nek met li lor ou portab. Ibn Majah. Ibn Majah, 229. Wi. Ibn Majah, 229. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, a enn lokazion, li trouv de group dimoun dan masjid. Enn la, enn group la, pe lir Koran e zot pe fer dwa. Right? E lot la, ki zot ti pe fer? Chek hadis la. يتعلمون ويعلمون. Zot pe aprann e zot pe ansegne ant zot mem. Enn la, li pe zis lir e li pe fer dwa avek Allah. Lot la, li pe aprann e li pe ansegn avek, savedir, seki kone, li pe montre lot la, sannla la, li konn sa, li montre lot la. Ant zot mem, zot pe propaz ledikasion. Nabi Karim dir, toulede pe fer seki bon. Sannla la pe lir Koran e li pe fer dwa. Si Allah oule fer koboul so dwa, Allah fer koboul so dwa, e Allah donn li seki li pe demande. Apre Nabi Karim dir, sannla la, ant zot, zot pe aprann e zot pe ansegne ant zot mem. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, إنما بعثت معلما. Allah inn anvway mwa kom profeser, kom muallim. Dan sa mem mo la, يعلمهم الكتاب. Yuallim se verb, muallim se noun. Teacher. Nabi Karim dir, mo finn et anvwaye kom enn profeser, e Nabi Karim inn asiz avek bann la. Inn fer konpran ki Nabi Karim inn donn priorite selwi ki pe aprann. Konpran? Nou, nou priorite, lir naat, mo zet bie lor twa. Konpran la? Lir naat, nou zet bie. Ahlus Sunnah wal Jamaah sa. Donk fini Ahlus Sunnah wal Jamaah. E dan sa mem Ibn Majah la, mo dir ou 229, 224, chek hadis la. 224, Nabi Karim dir, طلب العلم فريضة على كل مسلم. Rosers ledikasion, li obligatwar lor sak mousalman, ki li misie, ki li madam. Lemo muslim isi, li inkli misie, madam, toulede. Me selman, anmemtan, Nabi Karim inn presiz enn zafer. Nabi Karim dir, وواضع العلم, selwi ki expoz ilm devan enn dimoun ki napa a la oter, absoliman ou pe met, kouma dir, perl, diaman e lor dan likou enn pork. Nabi Karim inn servi sa mo la, la, chek li, 224. Hein? Ena li, be ena li. Hein? Kifer Nabi Karim inn dir sa? Si enn dimoun ou'nn donn li enn zarm e li pa konn servi sa zarm la, li pou bles li, li pou fer ditor. Konpran? Savedir, ilm osi, tou kalite ilm pa'nn fer pou donn tou kalite dimoun. Parski enn la, kouma li konn ekrir alif be te se dan kare kare, dan kaida nou pa abitie aprann la, alif be te se ziska ye, apre dernie la ena wassalam. Kouma li konn ekrir sa, li koumans fer dwa tabiz. Wi. Wi, li met enn papie alif be te se ziska ye. Li koup li, pa ploy sa, li donn sa enn dimoun, tabiz. Alif ba ta sa. Ki'nn arive? Pa'nn konn servi ilm. Akoz sa, kouma dir, nou bann gran oulama, zot ti pe teste dimoun la avan, zot get li bien, ki so background familial, ki so karakter, ki so manier, ki kalite dimoun li ete. Konpran? Lerla zot ti pe donn li ilm. Pa ninport kisannla vini donn li ilm, non. Right? Allah inn koz ilm. Premie, li koumanse par resitasion Koran. Nabi Karim inn ansegn resitasion Koran. Li'nn lir devan bann sahaba pou ki bann la aprann kouma lir li. Li'nn ansegn bann la signifikasion Koran la. Li'nn ansegn bann la kouma pou met li an pratik. Trwa zafer, inn fini aprann. Nou gagn sertifika, korek, nou met li la. Mwa, gradie. Mwa, Allama, Hazrat, Mufti, tit, fini gagne. Me selman get kot nou'nn kwinse. Sa dernie mo la, nou pa'nn donn li linportans. ويزكيهم. Allah inn anvway Nabi Karim, dua Ibrahim alayhis salam. Li dir, ويزكيهم, e ki enn rasoul ki pou pirifie bann la. Sa pirifikasion spiritiel la pa'nn ena. Pa'nn ena. Kan pa'nn ena pirifikasion spiritiel la, lerla ki dimoun la, li servi sa ilm din la pou li gagn dunia. E li fer tou kalite zafer. Konpran la? Li kokin, li trise, li koz manti, anfin, tou seki pa bon li ladan. Malgre ki li ena sertifika la, me selman seki pa bon li ladan. Parski pa'nn pirifie sa andan la. ويزكيهم. Nou ti bien bizin. Nou, mousilman, ti bizin ena sa. Nou pa'nn pran li, me bann lezot inn pran li, hein. Premie kondision, li dir ou, san HSC, to pa pou kapav aprann sa domenn la, twa. Premie kondision. Sa osi, kan to'nn fini aprann, to'nn fer degre, to'nn fer sipa ki, ki zafer. Apre, lerla to'nn aprann sa kote teolozi. Pa fini la, hein, bann la met twa dan enn landrwa, dan enn pei, kot to pena okenn kontak ek personn. Ni fami, ni kamarad, ni portab, ni televizion, nanye. To amenn enn lavi koumsa pandan de, trwa bann ane. Kan bann la inn trouve, wi, aster sa dimoun la, kouma dir, inn fini konbat so nafs, kouma nou dir, nou mousilman, kan bann la inn trouv sa, lerla zot donn li enn responsabilite dan enn legliz. Avan sa. Konpran? Me nou, kouma Hazrat debarke, nou dir korek sa, nou met enn har lor li. Konpran la? E Hazrat, te kalite Hazrat. Li anvi tou dimoun fer so eloz mem la. Wi, nou extra kontan sa eloz. Ou kone ki Nabi Karim inn dir? Nabi Karim dir, enn alim, par imilite devan Allah, li ti bizin pran later met lor so latet. Par imilite. Nabi Karim dir sa, nou, nou bizin met har. Selwi ki gagn pli gro har, pli gran alim. Selwi ki so pagri pli gran, pli ot, pli gran alim. Mem li pena ilm, pa fer nanye. Selwi ki ena pli gran sertifika la, li mem alim. Mem li pena ilm, pa fer nanye. Nou'nn kwinse net. Nou'nn kwinse. Alor, Allah dir, Allah dir, "إنك أنت العزيز الحكيم. إنك أنت العزيز الحكيم." Ibrahim alayhis salam, so parol sa. "إنك أنت العزيز الحكيم." Linn fer dua, "O Allah, anvway enn rasoul ki pou resit to bann ayat devan bann la. Li pou ansegn bann la kitab, li pou ansegn bann la lasazes, hikma, li pou pirifie bann la, li pou fer zot tarbiyat, li pou fer zot tarbiyat, parski se enn pep ki inn abitie dan dezobeisans Allah, dan labwason alkolik, dan zina, dan tou lager, dan sesi, dan sela, inn bizin tir zot, fer zot tarbiyat, pirifie zot." Nabi Karim inn fer sa travay la. E lerla, Ibrahim alayhis salam, "إنك أنت العزيز الحكيم." O Allah, tomem ki res regne touletan, e tomem ki ena tou sazes. Ale, sa se, kouma dir, enn ti bout listwar Kaaba Sharif. Alor, lerla, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis dan Sahih Bukhari, kan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn fer hijrat, inn ariv Madina, bann sahaba inn ariv Madina, komansman, bann inn koumans tom malad parski klima pa pe al dan zot. Zot ti, kouma dir, zot ti enn bann dimoun ki inn abitie avek klima Makka, enn kou zot inn sorti ariv dan Madina, be zot pa pe adapte laba, inn koumans malad, lafiev, tou sa bann zafer la. Be sertin bann sahaba zot inn koumans, kouma dir, exprim zot sagrin, zot regre ki zot inn kit Makka, tousala, zot inn vini. Letan Nabi Karim inn tann bann sahaba pe dir bann parol ki paret, kouma dir, zot pe sagrin, zot inn kit Makka lakoz bann kafir inn fer domine avek zot, zot inn bizin vinn la. Alor lerla Nabi Karim ti fer enn dua dan Bukhari 1889. Wi, Bukhari 1889. Dan Muslim 1376. 1376, wi. Bukhari e Muslim, e ankor bann lezot koleksion hadis. Nabi Karim dir, "اللهم حبب إلينا المدينة." O Allah, fer nou kontan Madina. "كحبنا مكة", parey kouma nou kontan Makka. "أو أشد." Oubien mem plis ki sa. Savedir Nabi Karim so dua, "O Allah, fer nou, fer bann mousalman kontan Madina Sharif, parey kouma zot kontan Makka Sharif, oubien mem plis ki sa, fer bann sahaba kontan Madina plis ki Makka." Nabi Karim so dua, "وبارك لنا في صاعنا ومدنا." Nabi Karim inn fer dua, "O Allah, donn barakat dan nou bann pwa e dan nou mezir." E sa lepidemi ki ena dan Madina la, o Allah, fer sa al lwin. Inn koz enn landrwa dan hadis la, fer sa al lwin depi Madina. E finalman, par barakat dua Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba vreman zot inn koumans atase avek Madina, a tel pwin ki Hazrat Omar radiyallahu anhu ti pe fer dua. Li dir, "O Allah, fer mo lamor, donn mwa shahadat dan to semin, fer mo lamor gagn mwa dan Madina, to Rasoul." Nabi Karim, Hazrat Ibrahim, Hazrat Omar radiyallahu anhu so dua. "Donn mwa shahadat dan to semin, e fer mo lamor zwenn mwa dan Madina, to Rasoul." E finalman, Allah inn fer koboul so dua. E Hazrat Omar radiyallahu anhu, li shahid. E li shahid dan masjid. Bann atak li dan masjid. E li dafn kot kabr de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Allah donn nou tou sa lokazion la, fer ziarat Madina Munawwara. E lamor pou vini, li pou vini ninport kan, ninport ki ler, li kapav vini ninport kot sa. Me nou fer dua lamor la zwenn nou dan Madina. Sa ti enn de pli gran lokazion ki nou kapav gagne. Right? Alor, nou pe koz Makka Sharif. Letan ou lir so listwar depi komansman, ou pe dir so listwar, nou pa'nn port atansion. Zordi, sertin bann bouzirg, kan zot saya mont lor zot latet la, zot dir, "Wi, pa gagn drwa fer namaz dan tel masjid, parski ena kabar laba, shirik sa. Al-Aqsa pa fer namaz, parski ena kabar laba. Juma Mosque pa fer namaz, parski ena kabar laba." Ah bon, koumsa sa? Get enn kou sa ayat la, ki nou'nn lir la, 128 la, 128, 129. Dan so tafsir, Imam Qurtubi. Imam Qurtubi, pa Barelvi, se pa ki zafer sa la, hein. Imam Qurtubi, se enn mufassir ki bann ki apel zot Sunna Jamaat aksepte, bann ki apel zot Tabligh Jamaat aksepte, bann ki apel zot Tawhid Jamaat Salafi aksepte. Okontrer, bann la dir, sa se enn tafsir, enn mufassir dign de konfians. Dan enn liv inn ekrir. Konpran? Tabari, Ibn Kathir, Qurtubi, sa trwa la, zot dir ou se trwa mufassir dign de konfians. Li, li pe ekrir. Li, li dir koumsa, lor sa ayat la, lor so tafsir, li'nn sit nou plizier bann riwayat. Enn riwayat ladan Hazrat Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, kot Hajri Aswad ziska kot Zamzam, dan sa lespas la, ena kabr de Hazrat Shuaib alayhi salam e ena kabr de Hazrat Ismail alayhi salam. Enn lot riwayat la dir, dan Hatim ena kabr de Ismail alayhi salam. Li dir nou kot nou fer tawaf la, la ena kabr Nouh alayhi salam, Hud alayhi salam, Salih alayhi salam. Zot kabr trouv kot nou fer tawaf la, la. Right? Pa fini. Enn lot riwayat li'nn site, Allama Qurtubi, li dir, riwayat la dir, ena 99 nabi zot kabr trouv dan sa lespas kot nou fer tawaf la, la. Pa zis antie la, hein, nou pe koz Hajri Aswad ziska Zamzam. Dan sa lespas la, la, ena kabr 99 nabi. Namaz jaiz laba? Si Aqsa pa gagn drwa, Juma Moske pa gagn drwa, be dan Mataf, dan Haram, swa to dir mwa Qurtubi enn fos tafsir sa rezete. Be tomem to dir mwa dign de konfians. Tomem to dir mwa dign de konfians. Pa fini, ena enn lot tafsir inn mansionn sa, Al-Lubab fi Ulumil Kitab. Lot tafsir la osi inn mansionn riwayat la parey. 99 anbiya kiram zot kabr la, e inn presize, ja'u hajjan, bann la ti vini pou fer hajj, e zot finn gagn zot wafat, faqubiru, e zot finn et antere la, kot nou fer tawaf. Savedir, sa zafer, kouma dir, shirk, bida la, be an realite, li pe retourn kont tomem la, la. Swa to dir mwa, mo pa pou fer namaz dan Mataf parski ena kabr laba. Ok, ou sove, ou ale kot ou ale, ou al Mina. 70 anbiya kiram so kabr dan Mina, dan Masjid Khaif. Namaz jaiz laba? Alor, akoz sa mo dir bann zenn sirtou, aret gagn anbete, bann la pe anbete. Kifer zot pe anbete? Parski Sunna Jamaat la avek so biryani, avek so chanda, pa pe gagn letan pran kont ilm. Konpran? Pa pe gagn letan pran kont ilm. Me argiman Ahlus Sunna wal Jamaa, li la dan liv la, li. Zis nou bann bouzirg ki, kouma dir, ki pe komet grav erer, zot pa pe gagn letan met sa devan piblik, oubien zot pa kone. Zot vini avek enn sertifika san ki ena ilm. Si zot ti ena ilm, zot ti pou trouv li dan nou bann liv, kouma bann oulama inn ekrir. Pa neseser get ki Ala Hazrat inn dir, bliye Ala Hazrat. Mwa, mo pe dir, nou akida e nou prinsip. Si nou pran bann liv, pran depi premie, deziem, trwaziem siek, ou ale mem ziska 10em siek Hijri. Right? Lane 1000 Hijri. Tou nou bann argiman dan liv la. Tou. Lor tou ena. Me zis ki nou pa pe gagn tawfik. Allah inn ras sa tawfik ilm la. Kifer inn ras tawfik ilm? Parski nou'nn aval haram, nou'nn ale mem, nou'nn anbet sannla, nou'nn pran so kas, sannla lor dwa taviz, nou'nn anbet so kas, sannla avek naat, nou'nn anbet li, nou'nn pran so kas, sannla mo'nn anbet li, mo pe fer enn gran Darul Uloum la, mo ena enn gran bit travay mo pe fer la, mo'nn pran so kas, mo'nn avale, mo'nn avale, mo'nn avale. Finalman, Allah inn ras tawfik ilm. Sinon, mo pa pe konpran, mwa, kifer prev la, la, li dan liv la, me nou bann bouzirg pa pe trouv li. Konpran la? Donk atase avek dunya, Allah donn nou proteksion kont sa, Allah fer koboul. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين. Mem sa zafer ki mo pe dir, fer namaz kot kabar la, la. Check Sahih Bukhari, hadis 484, 484, 485, 486, ou ale mem la, 484 la, li mete, li met so arab, so angle la, li met enn dibout, alafin, pena braket, pena nanye. Li nek mete impossible to translate. Zot pe tradwir nef volim Sahih Bukhari, zis sa sis hadis la pa pe kapav translate. Impossible to translate, kifer? Parski hadis la pe dir nou, Nabi Karim inn fer namaz dan enn masjid, pre avek masjid, kot sa masjid la, ti ena de ou trwa kabar. Hadis nimero 488, li pe koz sa. Nabi Karim inn fer namaz dan enn masjid, kot pre avek sa masjid la, ti ena de ou trwa kabar. Me plis ki hadis la pe koz fer namaz kot enn masjid ki ti ena kabar, si nou tradwir sa, bera gharak ho jayega. Konpran? Bato la pou al koule, alor bann la nek met enn not laba, check li, 484, bann la mete impossible to translate. Ariv leres, bann la remete see 484. Parski lao la inn fini dir impossible to translate. Savedir sa sis hadis la pa pou kapav tradwir. Ena li? Gagn li? Les mwa ale alor. Les mwa bwar mo dite trankil.